Ningthau Sanatomba Laibakpu, Miamna Ingna Chikpa, Wakhalaiba, Ningkha Tamba Laibak Hairaga Kangarami. Maharani Devalabuso, Magi Pukjela do the Miamna Yamna Nushibirami. Praza Miamgi the Maktasuyamna Kanbirami. What iba Haibabu, Machakak the Ngaire, Duhongbadi Chahi ani Pazala Kadori. Maharani Sohajuk Pauba, Miro Laktaba Asida, Awaba Haibadu Oire. Ningthau so, Maibakaya Amaditanarami, Pabako Balaitre. Adubo Ningthau Sanatomba, Machayaudre Kanduna, Nupi Atopati Yahabadi Kande. Madi Adugumba Mioi Sunate. Yamna Nupi Angango Ikai Kumnaje, Amadi, Maharani Devala, Magi Punsida Yamna Maru Oiba Misak Amasu Oirami. Madudi. Hojek Ningthau Oiriba Sanatomba Gima Babung Amadi, Mama Leki the Bamatamda, Mana Lamjing Biraki. Maharani Devalaso, Lepak Asigi Senapati Machanupini. Maga Pickling I the Gistoloinare, Makoyani Luna Dinaba Marubni. Magi Mateng the Ningthau Sanatomba Nangasima Tona Leba, Miamna Masakanga Mioyama Oiribasisu Madunani. No Madining Tawado, Lebaki Wata Naba Halak Pamatamni. Magi Kada Junkie, Manai Amasu Changlai. Maharani so Mapuriba Junkie ba Adu Ubada, Jangla Ketawada, Manai Aduga, Wari Sanabadu, Lona Tarami. Tom Jong Hairei Iningthau. Aigi Wadi, Nupi Atombia, Matibana Pagani Kale. Iningthau no Ija Mada Yaudrabadi, Atopa Lebak Singer Sina Ushitaro. Ngasaita so, Makoina Haida Kribado, Kunja Sing the so Iningthau Gidamakta Yam the Waneri Madugi Wado, Kanagumsi. Aidi Migi Biwada Logo the Manate, Dara, Adugi Saru, Punsi say, King Lingaida Chamna, Aina Nushiba Misak Aduga, Luina Babami, Aina Nushidaba Mioya Mabu, Karam the Luhongani, Nushiba su Utpagumla, Aduga, Mana Tamoi Kaina Legadabado, Ai Pande. Aina Punsigi Oida Lepa Misakti Maharani Debala Kaktane, Kanasu, Aigi Tamoy the Mamitade. Iningthau, Aina and get Tamoy Masak Munda Kangze. Lepki by the hog of a Mioina Haiba Aduso, A Kangze. Maharani Bu, Mirayo Haibadina Jade. Adubu, Naknabalebak Singna, Nangariba Mayam Sing a say. Aina, Nuaita Badegi Haizabani, Aibu, Waro Bigan. I waro de that donjo. Kangdre. Aigi Punsi Sida, Kanasumi Hodre. Aigi Nupigi, Minoxidagi Hen. Aigi imit Asida Karisu Ulindre. Magi lining da Aigi Punsi Ase, Tupjilagi Kali. Mana Pamjaba Lambi to the Atom Hinglaga, Mana Angang Yopa Pamlabasu, Yokani. Aidi, Iada Yari. Pari Iningthau, Ainangi Wakaldo, Aimuna Kangjari. Adudi Iningthau, Hayangi Tabak Tomadi, Aikoi de Sinabiro, Geroldo. Aikoi hekta chatuna pizaruragi. Hoi hoi. Maduna parada. Pare pare. Nang supotha zaruru waramani. Ngasidi ne. Lanmi singado mayumda chatning baleragadi chatpayani haina haibi. Makoi su mayumda chatning muna ngauramani. Tom Chow su harauna. Pagani Ningthau. Aisu yumda hanjaruragi. Tom Chow Ningthau aduda thaugal tauramlaga thokre. Ma thoklakpadu ubada Maharani do nakanda lai gamla amagi marumda lotuna lai khirami. Masu Harauna Ningthaugi Manakta Jangi Kanzabani, Adubu Magi Kada Oina Jankre. Sor Sang the Hontaraga Tongdao the Yingtore. Magi Tongdaugi Mamang the Hauriba, Ujao Aduda, Uchek Anikak Tumbudo, Madu Amana, Machani, Aduga Amana Achobadi, Hek Yegmada, Mama Macha Mali, Mama Aduda Macha Adugi, Machanjak Pizaba, Makon Sebiba Adu Ubada, Maharani Debala, Wakal Sotaraglami. Uchek Mama Adugi Matawadu Ubada, Milu Pirang Sintare. Kalak Jada Uchek Mama, Nangina Taunase, Ibita Icha Uba Pangzadrabi Ahakti, Awaba Badi Oire to Punsise. Nangna, Aigi Ipause Tabirabadi, Ubirabadi, Aigi su Icha Bada Bidabi, Ai, Mama Haiba Mintolada, Yam the Pamche. Maharani Devala, Mama Adukum Duna Kablaklammi. Amo, Mamit Bang Thorakpada, Uchek Mama Aduna Mabu Yeng Duna Lairamni, Madu Ubada Mahak Yam Nangai, Aduga Yeng Lai. Kanghaudana Uchek Adudagi, Big Labatan Gumlaba Mangal Amakak by Taraglami, Aduga, Magi Mabuk the Jankirami. Madudagi Mahak Masa Adu, Du Chumbagum the Tawi, Aduga, Uchek Mamamaja Adu, I fit Mayaka Toglamlaga by Kirami. Talak Aduda, Ningthau Adu Sujanglai. Dubi, Nangbu, Kaidoram Libano. Kaisatoram Lida, Sum Pamambani, Iningthaubu,
Ngasigi khunjagi wa tanabadubu kamdorage yanarabra. Hoi, yare haiba tare. Kaisu maru oiba nateda. Aigi nupise mikup amata thadokningdana ai chelaibane. Iningthau nangse yamna nungsi. Tolabi aibu asuk yamna nungsi biribase. Aise laibak kayada pharabadu. Hai. Kaidoragini nangna pi ira cheliduba. Ha. Nangbu nasaga ngamdrabaro. Kaisu tawdeda. Ado ngasise ai wakalse yamna sonthai. Aduna lokta umangda amukta chatlusira. Hoi hoi. Matamsu yamna ngali. Thengdri. Chathokluраga loiredana. Hoi. Ai losilakhi adudi. Ningthauka adudagi thokre magi nupi solution thorakle. Makhoi ani do punna phazaraba lok amada lakminarami. Matam adusu yamna nungaiba matam amani. Laina fugaina satpa matamni. Sana machugumlaba una mayam aduna akoibadu pumthan thalli. Yengbada yamna phaze. Ningthau adusu magi nupigi minok adu ubada magi apenba oizari. Nungshiraba makhoi anigi wari asi karina saithagani changdamnagani khangde. Maphamse uraga mamangai aikhoi anina piklingai sanakhibada ningsinglaktra nushiko nushi matamdo amuk hana halar haukibasu khanghodi aidi taibang sembiba mapubu hena thagatba phongdokchai hoi pumnamakse mapu mahaki khusemni khudolni yengbagi mapal naide madu khakina teda maram amalai kari maramno hairisibo punsi sida aigi punsida khwaidagi maruoiba misak ani duna aibo thadok pirambaga chatkhrabasu mapu mahakna makhoi anigi mahut sinduna nangbu aigi inakta thabirakpagi devala so momon minok tamduna tasengbadi aikhoi ani se mapu mana thabirakpa jani thengno haina tamlamlabani nushi panthungsu yauri adubu punsi asida awatpa ama khakti leiri aikhoi anigi ni haibada icha amata leitabase yamna laibak thiningai aigi laibak sidibako karino khangtri nupi kaigino nanu wakaldo pangkhana khanjaleduba ha se wakaldo yam khangan adugi mahutta nungaiba wakal khandoksi ichabu amasu chapmani apokpa khaktana ichane haigadro aikhoi anigi su icha ma yoklaga loiridana devala sanatombogi lengjumda nga thaduna aigi nupa nangse aigi wiba phangzare hairasu yamta pamuji mikup amata lapthokhaningni nangi bukjelda ngaurubi aini punsigi oina aibu ngauhanbiko nangbu mikup kudingi senagani lamlanba khoimu kanana pairaklabasu nangbudi puduna lahonkhiroi makhoi ani do ngai hang mafam aduda nungsiba wari kaya ama sanarami haukiba matam kaya gi wari sing adu ningsing duna nokminarami matam su thengjalakle makhoi ani amu lok adudagi lakpa haure asumna umang adudagi he kumtharakpaga maharani devala du makok ngauраklami matawadu ningthawadu so ipa pakhatna hai kaidoragi nangbo koksem ngawi kayam kana ngamjino mioi khara tharaga dolai purakpana phagadoribra yarani da yam kana ngawbudi nati talak aduda umang aduda lairiba maibi adu kumtharaklami masu maharani amadi ningthawbu urami thuna jangsilaktuna maharani gi makhut adu paiduna magi masado kari tawribano haina yengi ningthaw adu so maibi dugi wa adu tanik na ngairi maibi aduna nokthoraklaga iningthaw maharani sidi yamna nungaiba pauni nakhoi gi icha ama phanggadore maibi dugi wa adu da makhoi ani du yengnarami ningthaw sana tombana harauman kiduna makhut ani adu hekta lonaduna haizarai yamna nungaizari ma maibi nangi lamana madon sinjari ngasidi kayada penjarabanu mapu mahakna awaba se ubirabani ngasidagidi maharani amadi iningthauge punsida hena nungaiba ingthaba punsi ama pinabiba oirasan ainasu thamoi sengna borase pinarabani mapu mahakna thousand birasanu ngasidagidi aigi awaba pumbasu kokjarage ningthau aduna amuk maibi aduda yengnaga adudi ima maibi aikhoi amuk yaujakrage makhoi anido amuk mayum maikai panglakle maharani so magi kada hek chankibaga masa ado haraumandana mathanda nokcherami magi kagi thongnaw aduda yengthorai ngasai mana ukiba uchek ani adu koithi thirai angdrabasu makhoina tonglamba mafam aduda munna yengjaraga noklaga
Nakhoi anidi mapu mahakna aigi awabase kokhannabagidamakta thabirakpa soidana oiramgani thagachari matam kuinadagi aina ningjarakpa manglanado ngasidi phangjari somda ningthau adusu nokna magi kada changkhibado atai manai singa duna uhawi makhoisu jibon ngangnarami kainu ngasidi iningthausi yam harauna ui kadawrajan eloi masak phajabiga uknara jala khangdimi chingneida manauna asengba eloi ga uknara jalo natragana punja singsidagi atopa nupi ga koira jalo adudi mandebo iningthause thamo yamna sengjabani maharani devala khaktada mitajabani eloi naga uknadana iningthawna tawgadaba nate noini gi wakhak sidiba hoiba adudi atopa nungaiba hiram amadi oiramba tari paudo ayindi soidina khangani wawrana kanade nakhoi yumda hanaroidra aidi chatkadawrabani iningdaw halakpa ngahak ngairamibani aidi halaroida nupi thibusu nate imana marolama nupi pusalaona ngangbada aigi saksinaga yam phajabaga yumda nupi pusinradine anmanga mara o tawbiro nangna thokpa manao aidi chale he nangne mamchagi nupi harise amta thibiyu nungaitreba mayumda haningbana ngawramaniba ho warurano aina masak mataw yamna phajabi nupi ama khandana thambabani makhoi ahomadu punna nokminarami birasu mayumda hankhre mathangi numittadi konung adu maharani mirole haiba paw adu loina khangnarakle punja sing su loina khangnare mathang paw adu yongnakhre maharani su haujikti magi manai nupi sing aduna cheksina senabirami ningthau adu su thabak amata tawfom khangdre magi nupi gi manakta da lainingi mafam khuding magi nupi gi saktam khonjela nelli macha singi khonjela muktarakani kuiraroi khanbada harau baw muka hengkali khajik tagi matam di leptana haujinki haujikti maharani ado angang unabagi matam yausilagle maibi amangana kauduna thamne angang nupi ama phangjare ichadi masaksu yamna phajai aigi nupi phajabi lawi aduna ipana nangbu sakhenbi haina tholabani debala momo nokjai nupi nangbu angang maming sibu yarabraba yari aidi iningthawna nusina thonbiba ichagi mamingse aigi sopamba oiri khajik tagi matam khara haukhre amuksu maharani adu mapu mahakna chanbibadagi machanupa amaga mu phangjarami madudagi di laibak adu khanghaudana ingna chikna lairambadu mahausaga manaraktre yeknabana khut thingjalakpa haurakle maram aduna laibak adu aruba phibamda tarakadawre aduna ningthau sanatombana machanupi amadi machanupabu Rajkumari amadi Rajkumargi mingtholasi tholamde lotuna thamlami karigumba hongdoklurabadi amuk khudong thigadra haiduna pakhali hojikti machanupi sakhenbi chahi 15 sure mopanupa sakhenbana chahi 18 sure sakhenbi piklingaidagi hauna larik yamna hairai mana makokta thongduna laglammi adubu madi mana apamba pot adu pidrabadi mahak marai amadi tawrami nongwadi mahak mopanupaga loinana mapa mamagi kada changlaklammi makhoi anisu machana changlakpadu ubada icha singlak libro lao chango kari leirage kari hainingge sakhenbi harauna ima haujikti ai larik tambasu loisile aduna ai Rajkumari oirege haina leple ai haujikti yamna su chaure wafam aduda mapabung sanatombana yaninglamde bema madu taraiba wanate nangna mahai masingna makok thonglabasu lebak ama lingkhat pangakpa haibase araiba wa oide kudong thiba kaya amani lakadawribase kaigino babo aise angang majani haiduna khalibro aise leisabi pharabani angang natrabani ai loina makngamgani sakhenbi imabu wayamna nganghangan nangi matam yamna wati matam khara ngaikisi haujik nangi na thau haibu nopa se nangna cheksina senaba ma amu mahi masing tambiba masi khaktani sakhenbi do mamai sukta khirami ningthaw adu sukari haidoino khangdre maharani aduna sor sangno hontharaga fare ichana pamjarabadi adubu nangna Rajkumari amagi mingthol phangdrimi thabak amadi pangthokpa dai leibak asigi maramda kari sukhandana nangna hekta Rajkumari oiba yaba nate nangna pagadaba lairi kharale mase nang hana pathoklaga mamutana khangdabadi nangbu soidana imana asengba Rajkumari gi mingthola do pigani sakhenbi harauna hoima atuk yamna laibadubu pathoga loiri konung asida khakta mi singna
ꯑꯩꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕꯗꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯐꯔꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯗꯦꯕꯂꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ 5 ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯊꯥꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯗꯦ ꯄꯨꯡ 1 ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯡꯗꯤ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯤꯖꯥ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯥꯅꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯁꯠ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯖꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯄꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯪꯉꯛꯀꯦꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯗꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯁꯦꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯝꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯑꯁ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯉꯛꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯊꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯃꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯍꯩꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ पाबा लोइसिन्दबा यादे अस इचे नंग सिदिबा इमाना हाइबसे कोक यारने फदौनी खंगदे खंगदे अइदि तुंबा चंगे को सखेन ममागी कादा चंगख्रे सखेन बि अमुक चाखुमदा लाई हैमा अइदि नुमिदांगी चाखमदा चाद्रिदना चाकु लांबा इपोक पोक्ट्रेदा चारा कैनो मथागा ngasiगidi लाइरिक से पाबा लोइसिलके सखेन बि चा अदो लोनबा हौरगलमी अदुगा लाइरिक अदु पुरकलगा चा लोना लोना पाबा हौरमी अमुक लोइरगा हैरा खरसु येंगई मदुसु चासिलगा महा लाइरिक अदु पाथोकले मरु ओइना पागदबदि लाइरिक अनि खक्तने अनिदुमक महक लोइसिन्दबा यादे खंदुना पारमे महाकी मसादा तुमनिंगबगा अमता चंगद्रे पाबदुना सुम खंगहौदे नोंगालकपना हाले महारानी देवला अयुकी इरु माइथजरगा अमु मचानुपी सखेनबिगी लाइरिक तोफम कादा चंगई मचानुपीना हौजिक फावबा लाइरिक पारंबादु उबदा ngई माना मचिन काथोक्तुना मचाबु कौद्रिङैदा कौगे तौबगा सखेनबी लाइरिक अदु खुमजिन्दुना हकाम वावा चलकलामी अदुको ओन्थोरई ममासु लेप्तुना लैबदु उरे इमा नंगना पाव हाइबा लाइरिक सिंगदो आई पाबा लोइरे महारानी देवला मचानुपीगी मतौ अदु उबा ngमखिद्रे ममित अदुसु नुमिदांग तुमदबगी मुशिल्ले उथरे सखेनबिया करिनो नंगी मितुबो इकुट कुथरिबदुबो नत्रगना नंगबो ngarang नुमिदांग तुमदना लाइरिक पारिब्रो होइमा आई लाइरिक अनि फावबदि लोइसिले अहुम अमदि वाली नंग सिदिबा कोना अदुम तपना तौरसु याबदुबु ताहा ताहा हेक्ता तौरिबसिबु करिगिनो खंगदेमा आइदि आइना हाकिबा वाहैसिंग अदो गाक्तबा यादे मसि खक्तनी सखेनबिदो मचिन मया सेंगतोकपा चंख्रे मदुगी मतुंगदा अमु लाइरिक सिंग अदु पाबा हौरकले नुमिदांगी मतम तासलकले मपा ममा मपानुपा मखोय अहुमदि चाक चारे अदुबु मादि चाबगा पुंकाव कावरे नुमिदांगा तुमदबा मखै लाइरिक पारबनिना अयुक्तदि महक उइबना मसादो वारे मपानुपाना लक्नरई इस लाइरिक तोफमका सिदा तारिबा अचापो मकु मयाम सिदि करिनो तुमदनबा होनबदा मिना सिंगनबा अराम खौरांगबा कोकननबा हाइदना चाबगिनि कैदौरगे इचे नंगसे याम नोकनिंगिदा ओइरुदबा थबकता माया मोनसिलेबा हे नंगिसे मी यामना उसितबा माले चलो नंगना थोकपा कदाइदनो मलैजो अइंगोदे येलकनो तुमुचो हाइबा मचिल मनाव हाइबसिदि लक्नगदबनी फुनगदबनी मसिना नुसिबा हेंकले हाइनरिनी सगेनबि साउना हौगलगा मौपागी मखुद अदु पाइरगा थोंगी वांगबदा चिंथोए
Langhoro, nganghoro ko nang. Ay laik pakige, tumilayo. Second ba, thongi mapaldagi. Ay gilaik ti, nung mo tatakpi uyade, patabi. Amo makata na laik paba hokre. Second bi masaga do, yam na pixel le. Nung magi, mahak magi panda mamadi, mawong mataw, hainaba olak pa haurak lami. Numidang na tumgadaba aduna, larik pa aduna talayre, ayukta na, uy duna ta suloyre, maupano paso, magi mawong mataw ado yung mangam silaktre, nung madi, second ba machegi kada changlagto na. Iche, nangbu, tumoda, yare da. Tumba Yadabi, ay larik pakini, masida sunate. Laibag asigi larik kaya amalay, ay luy na pakini. Ay se, Rajkumari ama oirabasu, pangdabi haibadudi ay oiningde. Iche, nangbu kanana pangde haino. Aikoy angang yamna oiri, adugini, madugi sumatakta. Yeknaba laibag kaya na aikoybu kudum change haina khalibase. Masigi mipaiba malaybagini. Imaga papunga na aikoybu cheksina thamlibase. Aidi madu pamde. Rajkumari ama oirabadi, miyamda khanghangadabani. Amadi, mabu, thangta amadi masana kharasu tambigadabani. Mine hek yenglakpada. Thauna leibi Rajkumari ama lei haidan. Akiba poknanaba lairik ase hana paba loishinkike. Aduga aina leibag ase linkhalakani. Hoiche, adusu yamna chumi. Adubu Rajkumari ama oirabadi akhang kangadabani. Mai pakpa haibase kudak pakadabanate matam changi. Aduga ahanbadadi ichena tauriba thaba. Aidi yamna nokninglambani. Adubu hojikti ichegi phibam asida ai nungsa thirakle. Min makhada su loina musile yengba ngamdre. Larik singse loina paba loibaga. Leibag ase paidringaida nasado loina pathaba tari. Yari sakhenba. Nangi nacheda bautak pidringaida nangi larik singado hana paba loisile chalo. Tomuro aigi nakta lakpigana. Hoi, chajarage. Aina haibadine, pothau haibani. Yadrabanina, karidi upai leitreko. Fare, ai thokjarage, pabi hauru. Adugane, hayeng waina sado, patanungda thora abadine, imaga pabungada tainaba yaroi. Mina nganghanbasu yaroi ko. Second ba, machegi ka adudagi thokre. Second bi kaisu thoina khalude. Magi apamba aduda pukning lupsile. Mathangi numita mahak amuk ngaihak lai kolumda lai. Mana larik pabada yaukiba mafam khuding chale. Mama mapa anigi manaktaga mahak nungmuda chatpide, nathaiduna magi, fattaba hainebi aduda lupsinkre. Somda miyoibagi, Prithivi adudagi khara lapthoklaga, miyamgi damakta tengbangbiba pukchel yamna chauraba, lairembi amakhak leirame. Mana asonba awana taraba miyoi singbo, pangal happy nungshibi. Khamba, yengo, masigi nupa machase yamna sona uri, chalo, nangna mabu nungaiba punsi amata pibirucho, aduga, nangna ne, magi anaba adubusu lauthok piram. Phagani lairembi ngambi. Mathang mana misingbu yenglai aduga manai miyoi sing amamam thirami aduga thabirami aduga phahanbirami aroibada lairembi aduna Rajkumari sakhenbigi phibam adu ure karino ne magi sapham masidi yenghaidri nongbal taribra nangna chatuna magi apambase amukta maning thunghanbi nongbal makok adu nomduna lairembi madumadi aibu warobiganu aina ngamlaroi Rajkumari ase anam yamna kale Magi nungairaba punsi asibu nathaizaraga manghanjaraga kanadaba manglana duda tauduna phattaba hainabi kaya ama thamduna masabu manghanjari magi apamba dudi aikhoina ngamgadaba mande lugadawrida phare adudi ai oina chaluraki aduga maga wari sanaruraki lairembidu magi mitrangdagi mangkhirami numidang thenglabadu phawba Rajkumari aduna tumdaba makhai mamit adu oina larik pabadu ure Lairembi Rajkumari adugi thongnawa do hangtoraklaga. Nupi macha, nangse onthokna pangkreda ko. Ngai ngamkhidreda, matam mana lakpa khongchatta, ahongba lakna kadaba, nungaiba purakna kadaba, nangi punsi, nangna matam manghanduna, nasa manghanjariba karigino. Ai, isana isabu manghanjabanate. Aidi aigi pandam mai pakna ba honajabane. Larikse, pabalo shindrabadi, Aigi apambase thunglaroi. Madudani, nangi punsina nongma nongmagi mangsilaklibase. Nangna lairik sing ase paba hek loibaga. Nangi aningba apambado thungdana. Pangthokpa ngamdana soidana sikhigani. Kanade, nupi macha, matam amuk manghangana. Nang tumnanaba tawro, matamse yamna thengli. Aibu pawtak pibiriba nangbu kanana, nasaksu khangde.
Aduga aigi ka asida kamaina changlakliban amuktasu ukhidri aduga nangdi aikhoigumba miyoi sumandi aise miyamgi manglan bu thunghanbiba ngamba lairembi amani adubu nangi manglan asidi matam khara changani nangna tumdana hotnabada nangi nasado yamna sonjilakle nangna tumdana ba haiduna chariba achapot thakliba cha sinabu nangmuna buk thalibra ai tumningde adugini aidi lebak ase lingkhataba yade tumbadi nungthilda oina ngahak tumasu kaide mado nangi phattaba hainabi numidang haibasidi tumnanaba matamni ayuk haibasina thabak sunanaba matamni nangna matam chana sizinnadrakhadi nangna lebak asisu lingkhatba ngamla yeng tumba haibasidi isase chokthaba phananaba hakchang te khatnabagi niyamni aduga manglana haibasidi khudakta pangthokpa yaba nate nangsu amukta yengjaw nangi pabungna ningthau oiribase mana no ngambadagi koichen chenduna hotnaribase nangbu ngamgodro araiba thabak oide laiba laidaba aidi kaisu khande mina haibadadi aigi pabungse piklingaidagi ningthau oire hai aina karigi Rajkumari ubi yaroi dawribano yai adugu matam haiba amadi changi nangidi ima pabung lairi adugini matam aduda nangi pabungidi kanasu laitaduna tawbani lairimbi ai kai tawdono khangde ai ka asida inakta changlakpa mipum khudingmakna aibu uraga wangangne aina tawrise yamna lalabra khangde lairimbi aigi mateng pangbi masidagi nan thoknaba aibu mateng pangbi pangani lao adudi nangbu mafam amada purake lairimbi adugi mitrangna sakhenbibu atopa lam amada puraklame mafam adu ubada ngakna lairimbi mafam se am phase kadaidano aikhoina leplibase karigino maikhuhumna tawi mayek sengna udi mafam ase manglangi laibakni phajadra mafam se yamna phaje uchek singse machu machu oina kayada phajariba aduga yenguni isingsisu yamna phaje isinga sina jemba phawba he phajana oi mana asum yenglingaida gari asangma mathauduna lakpado oi gari ado thonga hum pale amana lamkoiba chatpagi tharame amana ningtambagi tharame amana apamba wakhalgi manglan haina tharame ahumadugi manungda mahang lamkoiba chatpagi thong adu oina hangtokli lairimbi amadi makhoi ani du tongle madubo hek changbaga mana lairikta pabada yaukhiba miyoi sing sikiba oirasu loina yaurame mana thokpa khara punsinaraga wari sanarame lairimbi aidi manga chap manare sikiba miyoi phawba mafam asida lairamle masidi manglangi laibangni asiba haiba laite ahingba haiba laite animakini masigi mafam ase yamna chille pik thankhre kanade atopada amu changduna yenglasi hoi yaye changse makhoi ani do amu aigi apamba wakhalgi manglana duda changrame madudana hena amuka phajaba henkhre masa panba miyoi kaya amasu leirame sagol angauba ningthiba wari larikta yawba kaya amasu thengne magi mamangda chingnai amasu thoraklame madu ubada mahakirame lairimbi aina tajabada chingnai habase machindagi maikam thoi haina tai masibu makhoigi marakta lehalibase kaishu tawroidabra karisu tawroida karibu tawdoino hoi miyamna hainaribadu chummi adubu masidi miyamgi laibang aduna adugumba khudong thiba thawong amata mafam asida thengnaroi masidi ingna chikpa mafamni do ado chinglai se yamna chawe khara pikhanba yaroidro ai lairimbi amani adubu madumadi aigi khuta pangal sakti leite aigi haibabu miyamgi manglana do maning thunghanba madu khaktani masina taba atopa mafam singsu lei nangbu soidana aina pubigani pubiyo aisu langningi chaningi makhoi ani dungai hak wari sanare thawriba gari du su lepkhre lebriba mafam ado tangkhai amana amamba lei hawi tangkhai amana arangba lei hawi yengbada yamna pukning huningai oiba mafam ama oirami miyamdo mafam ado hek yaubaga miyoina kumthane masa panma miyoi singna loina paina khirami makhoi ani du kumtharakle adubo mafam adudi atai karisu oiramde maning thungjadraba mayamgi mafam oirami ahanbada lei amada thenglui madudagi nupa amagi kada thunglami nupa adu tumduna nakhoktuna leirami lairimbi karigino nangna ibu ka asida purakliba nupa asibu kanano mana hagolaknabadi kamdauba kaisu warunu masidi manglani ipami nupa se magi manglana mayamna chawnile
matam kuinadagi ngaijarakpani. Ngasidi magi manglana se thunghanbiraki yengu. Magi mon manakta thamliba lairik ase urabra. Mase mana yekpa saktam sing ngaktani. Masida aikoi ani su changduna yenglurasi. Makoi ani do lairik adu da changkre. Nupa aduna yekiba sing adu loina thorakle amadi. Nupa ado masamakso harauna chen chongduna atiya khangde mana yekningba mafam singda yeklammi. Nupa aduna maningtamna sanajaba nokjabagi minok adu ubada mahakso haraujarammi. Lairimbi nupa se yamna harauna uyi. Nakhoi mayamgi harau momon minok sing adu uraga aina apenba oiribani nungaizaribani. Sagen me sum nokna yengbada nupa aduna changsilaktuna magi masa adu phaudoklaga chen khirami. Lairimbi aidi asiba thawai sunate mana ibu phaudoktuna chatpa ngami. Aikhoina laklibase magi manglandagini. Manglanda laklabadi magi thawai adu khaktana lakadabani. Aduna manadi aikhoi anibu uba ngamla sumnatagi aikhoina magi haraujabado yengjaba natana. Lairimbi miyoiba haibase magi apamba aningba manadeko. Magi asumna aigisu manglando aningba ado thungjaradi yam phakranida. Nangna wakhal tarabadi nangi ningjabado soidana thungani. Nangna ngai ngamdaba adunani. Nangi punsina sonthaраklibase miyoiba khudingmak magi apamba aningba amamam loina le. Nangi apamba ado khaktana maruoiba nate. Atopa laibak singda lairiba Rajkumari kaya amasu nangumna thongna laibi oiningniba ngaktani. Makhoisu hotnaba kaya ama oi. Makhoidi khangba kali matamna purakpa khongchat ngaiduna le. Lairimbi ngasidi aina laklingai asida manglangi ipak sunanaba mafam singda pubiyo. Pugani. Ngasidi chatlasi mathangi khongchatta amu. Makhoi ani do amu manglandagi thorakle nupa adu tumlambadagi hawgalakle. Aigi manglandu phawbadi yam thina nungaiki. Aina pangthokningba thabak ado loina mai paki nungai. Hayengsi sumaina mangmangbirak-labadi yam nungaikranida. Nupa ado mo hawgalaklaga magi lai yekfam kada changkhirami. Makhoi ani su matungda inarai. Nupa aduna wakhal khana lai yekpadu urami. Lairimbi hawjikti aikhoi amuk chatlase. Atopa mafam singda amuk yenglurase. Makhoi ani do amuk thorakle. Aduga ngasagi gari aduda kakhalakle. Aduga atopa khongchatki amuk khongsan khirami. Mathangi khongchatadi atopa sahara amada oina thunglami. Sahara adudi sagenbi hoigi leibaka manadabana mahak yamna ngai. Haima kari mafamna sidi yuma chawba awang mangaktani akhoina lairibaduga yamna manade. Masina tonganba prithibhi amani. Nakhoina hingliba lairiba aduga manaroi yeng. Mafam asidadi ningthau haiba khaidokte. Masana masa mathau yamna chele. Sel tanba yamna kal. Amana amabu chap manaba mityengda yengne. Sagen bidong asidi yamna ngai asumna makhoi anina yengduna lakpana yum awangba amadagi mangalaklami. Lairimbi masida mangalama uribase karigino amukta yengluse. Makhoi ani do puna lakminare mangaladuna taklibadu awa ana laire haina taklibani. Angangsidi phajana naraba male. Kuina naraklaba male angang asigi mangali thawal michak onduna makhoigi marakta tinba aduni. Mabu maning tamna sanahangani. Magi manglan aina thonghangani. Lairimbi aduna thongnawdugi thawal michak ani kautharami aduga tarabra. Nakhoi anina nupa macha asibu maning tamhalu. Nakhoigi narakta tilhalu. Thawal michak ani duna nupa dugi thawai adubu puduna atiya thakta paikhatkirami. Makhoi anibu angang aduna kari tawbugi haina yengthokpa lai. Angang adu thawal michak onduna makhoiga nokminaba sanabadu urami. Madu ubada sagenbi sumomo nokjarami. Lairimbi ai hojikti wakhal tari. Ai amuhana aigi phattaba hainabi ado tawraroi. Aibu asengba yumda thinbiru. Ngasidagi ai thabak tawba matam chana tawjaraki. Adunidana khangba kanba haibase miyoibagi lichani. Nongbadi nangna ningjaribado soidana thungani khali. Ayuksu hoirakadawri. Nonganjingaida nangbu thinbiraki. Makhoi ani do amu halakle. Lairimbi aduna sagenbigi ka aduda punna thunghallammi. Ngasidagidi amukhana nang matam manghangan. Nangi hakchangi hana khal. Apangma miyoi kayana selgi damakta hakchangi karisu khande. Tumdaba makhai selgi wakhalda tawduna manghale. Selduna miyoibagi thawai laibi yaba nati. Hinglingai punsi haibase
khangba kanna hingadabani khangba kandrabadi mai paktabani haibase kawba yadeko hoi lairembi aise yamna taha ba miyoi haibado oirure adubu ngasidi nangna chumthokpiri aigi upana takpiba matamdaso aina mabu angangni haiduna thausabikhide hojik khaktada ai yamna ningamlaktre wakhal tarakle fare adudi aisu hankrage korau thokjingaida ai changdaba yade ngasidagidi nangsu nungaiba manglan kaya ama aina pigani nangsu pothar aisu changkrage lairembi ngambi magi mitrangdagi atiya thakta pakhat khirami madu ubada sakhenbina ngasidagidi ai ningthina tumlagi oiroidaba itik ipa chadaba hiramda maiwan silaroi nongmagi lairiksu khara paragi sanadabasu yade khaji mai pakhalagi sakhenbi phamungda kakhatkre aduga nungaina tumthokhirami matangi ayuktadi magi mamit musilamba adu khara muk phari nahamakai mama mapa amadi mopaga chak chaminadabadu ngasidi thoraktuna chaba yauraklammi karino ngasidi icha sakhenbise aikhoiga chak chaba thoraina ima babo ayam lankre aina itik ipa chadana mangzaruba manglan sinada mangphaunararoi haiba ai khang amukhana ai matam manghalaroi adunidana ipana hinglibase nakhoi ani gi damaktani nakhoi ani na chahi kun suraba matamda naning tawhangani nakhoi gi apamba lambi da chalhangani hawjikti matam khara wali ipana miyamda nakhoi ani bu masak taktrabasu nakhoi ani se lebak asigi Rajkumari amadi Rajkumar kanana su mahut sinba yararo handak olakliba mawong asida ipana pakhatpadagi nakhoi ani bu lotuna thambani hoi pabo ai loina ma wakhal tajari ngasidagi ai afaba macha haibada oiba ngamnanaba hotnaragi mama debalaso yamna haraujare maupaso machena olakpa mawong aduda wakhal ingthajarami konung adugi manai singso sakhenbina mapan thoraktuna opaga chen chongduna sanaba leige ising chaibadu ubada ngai khara madi mana wakhal tarakpa aduda nungaiba phongtoknarami asum tawduna larik paba matamdana paba sanaba matamdana sanaba tumba matamdana tumba tawrami khajik Rajkumari aduso masa yamna phagalaklammi magi afaba hainabi aduna asum lamjingduna hawjikti mahak chahi kun jab chana pharakle mahak hawjikti Rajkumari amani haibasu miyamda khanghalle madudagi mahak thangta amadi masana singsu tamba hawraki khajiktagi miyamna magi mathauna da masak khangnaba hawraklammi nongmadi mahak matomda magi lairik tawpham ka aduda famduna khalami ningsinglai adungai aina khangkiba tumba yadana wakiba mayamdo punsi haibase akhang kanba yaudrabadi mai pakte haibase achumba oiba zani mai pakba miyoi ama oiba haibase matam changi hawjikti ai hawjiktada khanglakle kanadi tumkhigi matamsu thengjilagle Rajkumari sakhenbina leibak adu lingkhatlami magi manglan su pangthokre mai pakre aduga mahak nungaina hingkhirami